Sakantiko angni channel-ona rimchaksoa. Da·alde do·bok jul song·ako mesokangenga. Bara elaichi, elaichi, dalchini, long. Iarangko chi ding·bomao ru·utkale dim·e donangchengenga. Uni ja·mande dania bitchil aro jirako jo·srakangchengenga. Gulmurus aro da·sio dim·e donanggiparang, iarang gimikkon apsan grind ka·anggen. Do·bok julnade readymade masalako jakkalana bate an·tang nate tarion nambata. Kg 1 do·bok. Iano dahi ruatenga. Chamos 2 kari, chamos 2 holdi, chamos 2 chili powder, da·sio natgimin masala, e·ching aro rasin gipok, aro jal·ik rongchiking. Iako marinate ka·e donchengenga. To ding·ani ja·mano tejpata jakgni on·angenga. Rasinkode bang·e on·na nanga, jegita bang·a ugitasa bijak tobata. Name ru·ute brown brown dakpilaona rasinko jo·angchengenga. Uni ja·mande marinate ka·gimin do·bokko skatengaha. Ia bijakkode ka·sine low flame-o song·na nanga. Wa·alo song·o nambatachim ka·sine wal·kichi minato. Tobatachim. Kamskapangengaha, uni gimin chi ruatna nanggnok. Chikoba changsano bang·e rugija on·ti on·ti dakesa rurorona nanga. Chi tipangtaiengaha. Uni gimin chi rutaina nangengaha. Indaken tipango tipango bang·gija bang·gija dake rurorona nangaia, be·en om·kujana kingkingde. Changsano chi bang·date ruode toa komigen. Da·ode song·aan kantasa ata ong·aha, be·en om·aiaha. Kari on·tisa nangdapani gimin pudabatenga. Aro chamosa garam masala pudabatenga, similbatatna gita. Uni ja·mande iako minit 5 nikerang song·dapangkuani ja·mande de·onaigenok. Minnaijok. Do·bokjol minaha. Ia colour-ba siljok. Be·enba om·aha. Me·chiba chattile ga·sujok. Toakode aganabejok. Ga·sugnok dakpile. Pilakkon mitela.